Bomlo. Yo, pangjarun lang lang po dei. Mobile adun pen. Oh, lagi, lagi, lagi. Yang, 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 theklong ne bo, nanglitum theklong ne po dei. Okay, non abang nelitum dak Vothatlangso si dolo ya. Samantha sai bi mene ha. Ya, non IB men chine mana paklang pat ko. Taksi nelitum aphan anak apa choya. Leng ready. Amat dak nelitum an chupon dak si nelitum abang amo Falcon abang dampo. Ya, neli dang neli dun ye bang kaji. Son Teron. Nang dun. Ya na. Yo. Kasi me pen first time yo. Non abang ke nelitum an chotang pen. Ke bar thupo ya. Women si anak bak sedon. Damang ma? Damang dah. Koson lo, ini ma'am laso din ke ha? Ajaga la din eh? Lengri. Lengri. Lasi non abang ke nelitum dak Harlak pu, Harlak ladak do-i amat Amur Falcon mate, ulu kon chine thu dam-i pulote. Lapu, lapu dolong sudi, lapu si damang budi. Lalo. Okay. Non abang nelitum dak an si dolo, mane nelitum abang ke pusi dam hoi yong lo yo. Alam. Amoi lapu si dampo pulo yo. Lapu dampo pon lo. Mane tovar mi si churi puja hai mane tu. Ama lapu li de. Lapu penak pe yo. Manon ba lapu lo dampo. Non ba dampo. Signboard ta yo, amek chechar chesai de neke. Lake kopine yo de. Mo akar do kopi pine de, chini tap te lo lahai. Lahai lang nangne lo. La signboard dolo te la tovar la khino thulo do nang pa yo. Lucas Vlogs. Ke lak thu ke. Very tired, man. So now we're going for what? For a photo shoot. For a photo shoot. Obvious lang tha don marli tum. Jo. Nelitum non border issue means border bang bai lo. Finally, non abang ke nelitum ke sar thu ke. Danang lelo Hongjai along, mate program kebi adin 4th Amur Falcon Festival 2022. Dart competitions. Do, adim. For both boys and girls, 100 meter. Hello, thank you. Boys and girls. Hello, pik de, ingsam pi adim hedi. Hongjai. Start. Oh, finally, guys, non nelitum labangso 4th Amur Falcon Festival 2022. Labangso aklam along nelitum nangle iklo, lasi non ladak kopi pisi alanglitum kisi kedang ma, labangso adim along nangpaklang bomlo, dak mo. Okay, lasi dunlo nang ilitum ta kopi pisi labangso ingdeng phli Amur Falcon Festival 2022 mate ningkan 2022 aningkan ladak karchu katalon pon kopi pisi kisi kedang ma nangpaklang ponpo. Jo. A playground ke lahelo mate a field lake lahelo. Aklam. Aklam pusi pulo bo. Lalo. Amur Falcon. Aklam ang kopi aklam ne ladak ho. Ini. Oh, Umrukhuti, Umrukhuti aklam lo pon laho. Ladak abang ke Hongjai, ang Hongjai, Hongjai lo ladak abang ke. Ladak Hongjai. Dolang lapu dak kulat dopik. Hala dak abang ke Donwari lo, itum nanglo de Donwari. Lapu abang ya, ladak abang ke mohor chinai bi adim lo bon hokpet ke. Nangli Risangho atum dak ninghong phrong lo, lasi nanglitum un-an keprap pen. Nahok le do sita ladak nangpale iban si than ba chimi chule thot lo. Non abang ke. Dak abang ke mohor chinai adim. Kechengsi. Ilitum Karbi ke pesarpi. Chepate ajai mek anong-e abang si. Pesarpi abang ilitum kachethang klong lo, lasi pesarpi abang ke aki-ik, aki-er, akilok. Prize distributions for. Jo. Mesen mesen amohor lo jo. Jo. Abhijit sir lo lata. Abhijit sir, Abhijit sir, Abhijit sir. Abhijit sir angse lo bon. Jo, Abhijit sir nangkerap. Kopi pi mela Chinthong ha avar ready. Jo, sop kalang lo. The prize distribution will take place now. Ilitum anong ichedeng konpit non. All my dear students, coming from different schools, kindly get ready. The result for art competitions will be out very soon. As soon as we call out your name, kindly step out and come to this podium at this stage. Lapen non abang nelitum hemtun abang langponpo, lapu Karbi ahemtun. Halapu Karbi ahemtun lo, si adung anang paklangponpo dei. Jo. Labang ke Gorkha Traditional House pusi pulo. Jo, adung anang paklangponpo. Jo, labang ahem lo. The fourth edition of Amur Falcon Festival. Thengthe. Ne Karbi a-system lo latum abang ta. Ladet pen abang ke Karbi ahemtun lo. Jo, Karbi ahemtun lo labang ke. 100 meter race competition for both boys and girls. Ahemtun lo. Labang ilitum Karbi ahemtun lo abang lo. Art competitions, junior category. Lapen Khasi Traditional House nangpaklangponpo. Labang Khasi Traditional House, Khasi ajat atum abang ke lason lo. Ahem abang lason lo. Ilitum Karbi hemtun pu asonthotsi. Consolation prize. Wherever you may be, plastic free zone. Please step up to this podium and kindly receive your prize. Nangli dak kevang pen kopine ning rochop ason theklong ma? Ahokpet ke neli ning aklong pen nangchethanji, neli pining si kechengsi lang labangso ahavar along kevang lapen muhet tame neli border halaso atovar si kevang amat neli ning arongpik an, neli na Karbi Anglong lapu-an alir acham kelang melo. Pini ansi neli chechini lang, amat pini abang labangso ingdeng phli Amur Falcon labangso amei along nangchetongdun along nening sampik lo. Lasi choro parlo hala Rukas Vlog aphan pusitame. Ahokpet ke chethan nang mo, niraku me alam, pinso, pinso, gari un-e, gari un-e. वो क्या करता है रे तेरी तो? Ajoine si alang nangcheraplo. And the next, bike pensi vang, it will be for, mana khailo. For the third place. Pomalo ikang ni hari imi enda lerlaplo pini ke. The third place goes to Bye, hello. Oh, nanglang bomlo. Rajni Pradhan of Green Hills English School. Okay, non abang ke nelitum Amur Falcon pu labangso avo nelitum nangkelang kevang. Ini ke nanglitum ke volunteers lo di. Ne dak mane kisi kedang abang ke kopi arni pensi kisi kedang lo dak ho. Labangso festival kebiji aphan he. Ini ke ini lo. 8 arni pensi kisi kedang. 8 arni di. Tarik nerkep pen non pini an he di. Alo. Nelitum abang ke kangsam ong daksi dokoklo amat. Avo bai lahai lom ta vang tho. Hu lak ejon theklo lo ko ne kelok. Kelok he. Ake-er ta do dak ke. Clear ta do. Ake-er ta do. Kelok. View langmesen ano jo. Chinthong havar lo. Don marli atum lasi. Jongsi langmesen pulote ke-share nangpo. Ke-share pen danglok. Labangso ilitum West Karbi Anglong Amur Falcon Festival kebiver adim ta pachethang nangpo. Yo.